Ha laso risim kachese, ilitum la Karbi Anglong pen kali-sa along hapen kali kahui vangsi kali ilitum kepo nang. Laso alam nang ilitum chini nangpo democratic adet abang ke, irisim pen ke, nok noi, chir noi, hile noi, kaman noi. Lahui arisim pen ke, tangte kenangji arisim abang ke, kono abang ke ilitum ke, kethek arisim pen. Lo kethek pen helo ilitum ke, irisim ke, kemenei arisim ke. Lasi pini amei along lake pini ke tangka ko. Kemenei arisim ke. Hemprek nangji pu same, ilitum irisim abang mesen arisim pu ke pini asonson abang ke, ilitum join cheni. Autonomous state ma, separate state ma, union territory ma. Pini ason along ria Hemprek nangji pulote ilitum emethang ajakong pen pini sita Bharat along ison abang ke. Lo thek ason ke hala hula alam nangchinine, ilitum chinine. National Federation for New States. Ladak ilitum le kali, Karbi Anglong le kali, akaprek ilitum ta. Ha Koch Rajbongsi ma Kamatapur ma, ha Boro ma Bodoland ma ho, ha Korani, ha Karnataka, Kodagu ma ho, ha Maharashtra ma kedo, ha Vidarbha ma ho, ha Gujarat ma kedo ta, Kutch ma ho. Alam ki Gujarati ta, pe Gopal kedo ta, sita ilitum angbong chepon ke le. Upete non asonson States Reorganization a Commission ta tui ke. 1956 States Reorganization dolo halo so make ilitum men Bharat swadhin kelong ningkan kep ta pengkena men seng tu do. Monit atum kosonsi alam aki pen chenglok, api ni pen chenglok, ajutang jubat pen chenglok, along tin akaprek amat ajutang jubat pensi rat ke kachari ko ni mangke ilitum. Aning kehang pensi monit atum kevarlo athe pinoma adim abangke klembom klembom hala dak ke pen phut pen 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 ilitum klembom sidak se. Nama? To pini dak niphai kre-throksi, kre achiklo, pining lethot tame dak Charchim Trisek along kachikimo aphansi pini tame nangbarlo. Lasi pini ilitum kachethan pon nangji jasemet akenangsot alam abang neli lasonsi pu-i ho. 2005 ningkan hala khei khei angbong kacharvo alam. Laso kacharvo alam abangke non isi pini ningduk alam abang lahelo. Kopi athe, koson athe pensi laso kacharvo kedokok ma, lapen komatsi kechokche ma, halatum aphan kosonsi kangsai ma, halaso angdeng abang leledet. Lasi English pen kipu incomplete pu laso abangke ilitum chikimo angdeng abangke pini isi pen langdamlo pute neli ning ingsamlo pusi neli pudamji athema, hala nangkecheng pen kachikimo abang dak ingarpik. Sitame pini arni an abangke dak penang arat atum abangke song pen chenglok, rong pen kechenglok, jongjung pen kechenglok, ha det longri nangchari atum pen kechenglok, pirthe ta dak abangke pini abang pen chikimolo. Lapen anparta me dak nangkele un-e an atum sitame ahem ahem pini arni kangsam milur kekai pon atum thek pon longji. Lasi la abangke si kachikimo angdeng abangke neli ning ingsamlo pusi neli puji. Sitame laso kachikimo along abangke isi kepeng pledet abangke lahelo, bohet pen kachethan dam alam abang lahelo. Komat kopi koson ajoine pensi ilitum dak kacharvo nangkok ma, lapen hala kacharvo nangkok athe abang ri pamesi, ko hala kechokche atum aphan tarli pamesi kangsaiji aphan abangke pini arni anta plengpedetlo. Lapen pini arni anta Assam a Chief Minister ha Tarun Gogoi pen chenglok pini non Himanta Biswa Sarma anta mena sopu thak abangke tarli phunangji pu abangke angku pen barbedetlo. Lasi det longri kachari atum aphan tame kaike tame rat pensi ingdoi nangji, alam pithe nangji, la le tik keklem ke lasonsi theklong he. Lasi neli pudamji pu abangke la non hala 2005 ningkan dak dai avepin pen apran kachi-o nang atum aphan jongsi ahok ahak, ha sining rengme along jongsi ahok ahak aning pangsamjin pen itum padodun nang pu matha pulo tangte lake atovar isivetlo. Halaso aningkan ahut Komat atumsi kechokche ma halatum aphan ingsai si la abangke ingsai pamesi itum laso aning kangsam abangke papleng unji pusi neli ahin pen matha. Isi alam dothulang, la 2005 aningkan apran kachi-o nang atum aphan abangke isi compensation dak CEM akehai, dak council pen lo, laso kipi do, lasi laso compensation abangke ladak Charchimtrisek along apran kachi-o nang atum det dera along kaprek kaprek atum sitame itum kepho atum dolang apotsi labang amen kadokave pu ritarli pame pen hala kadokave aphanta kipi kapachetangji aphansi neli ahin pen tame choningridunlo. Ongdung atum abangke non dak Charchimtrisek alongsi apran chi-o nang chotbon pusi kematha atum do, ahokpet alam lo, sitame ladet kali, Langmili along ta do, lasonsi along kaprek kaprek adim sitame ilitum areng ahu kesonang ta do, laso ahut, laso aningkan ahut abangke. Lasi laso abangke Karbi Anglong adang isi si labangke kesung kepho nang kadokave dolo. Lasi Langmili along sitame hadak abang kachikimo along esomsi haladak sitame kachikimo angdeng kedengponji aphan abangke neli ahin pen abangke choningriponlo. La abangke non kecheng abangke kachari atumsi klemvek nangji pu alam ave. La abangke ilitum hamphang asong pajungjung pen sitame hadak abangke kachikimo along e abang esomsi hadak ta pangcheng nangpo pusi neli ahin pen abangke choningri ingtung. Lapen mo pejo pejo pen abangke dak kachari abangphu bangphi atum sitame hadak abang ardi ensi alon pimuchotpo pusi neli ahin pen ta ningthelo. Dak Oron Bey pu Charchimtrisek along aphrang nelitum putang pu nelitum neli nelitum putang pu nelitum putang pu ane pang isi kedo lo he alam abang he. Ta non ningkan 17 an kepleng an he pini pen itum thang bajet avepin pen itum asap kemathalo dak unit avepin pin aphrang. Chuning pen start lo, pini second time lo. Itum jointly alangli Mindar Tisso pen President akehai Motilal Ronghang pen start lo, itum academy treasurer pen President Secretary pen tharsi, itum ta chepatidun nai bang dak. Asap bak sita dak chikimo dam nai, chepatmasi, dak bak. Pini jasemet pet ingdeng 17 Charchimtrisek along kedamtang ningkan 2005 aningkan Karbi atum adai kavepin bang 40 sose abangphu atum aphan apran karmutdet apot, laso adim along puthot kachikimo kedo along nelitum Karbi Lo Charli Asong atum ahin sitame dak ningduk kekai aphan bang, la ningduk kajiti aphan bang lo. Si lason aningkan ningkan parbom setame la isivet style kachikimo si dambom, kachikimo abangke henone mesen, seta neli pen kachiningri kangkung abang. Karbi Anglong Autonomous Council atum aphan neli batai batai aningkan vang along le a media interview along ke ingot alam neli kachiningri pon. Kachiningri pon kedo abangke komatma pini labang, halabangso ahut adai kavepin a-Karbi atum aphan apran karmutdet atum ke latum aphan ke jasemet pet sodak pen kangsai pipon lapen Indian ka aron alo pen, Indian kangsai aron pen le ingsai pen alangtum aphan kangsai le pedonon ba customary law pen le ingsai non seta latum aphan akangsai kedo pen. Ta pini an setame kangsai abang netum theklongledet lapusi labang jasemet pet ningduk lo. Lapen neli kamatha abangke lapuson kachikimo chot si ningkan ningkan paper pu ove ove paper pu pulotangte labangke hala adai kavepin pen laso apran kedam atum abangke latum abangke aning samse lapen akarjong non pu tame to ning duklang pusi. Lasi neli pini jasemet pet Government of Assam aphan tame laso kachiningri pado kangtung ke lagi. Pini Parliament along kaitek alam le punon, Taj Hotel along kaitek alam le punon, hala bangso kaitek abangphu bangphi atum aphan ke immediate latum ri tarlip pen man ne pen masi non ke phasi kithai. Seta pini ladak abangke ningkan ningkan pini ningkan kepar-et aphi ta labangso adim abang non ta preliminary mate laso jasemet pet arum an tame laso kedi katarlip abang avepin lang non anta. Lasi netum pu abangke alanglitum pen prapjin pen ladak kedi katarlip asai klemsi halabangso along komatma ka-involve mate kachirap atum aphan ke sodak pen alanglitum aphan ke, alanglitum aphan ingsai nangji. Lake Karbi Lo Charli Asong atum a-demand lo, pini det kali lake aningkan vang along sitame netum ningjelo lapen laso abangke nelitum ke chunche tik abangke ningjeverpo. Bang asap derchet lo, pusi labang komat tong kechengsi ne kechengche ne abang neli ne dan. Ta ahok lo, ladak abangke kephovek atum, adon arap atum abangke jasemet pet milur abangke kai nangpo. Alanglitum si jasemet pet hala kephodun atum pen ke kachirap lo kedo pusi, alangtum si blood relationship kedo pusi jasemet pet alanglitum abangsi labangke klem long nangpo. Lake ilitum kadokave ta Karbi aron along chechinilo ke. Ilitum ahem jongsi, ilitum ahem komane abangphu abang atum kachingduk doji pute lake ahem atumsi pha chingduk pathangpo. Laso pen jongsi komane abang ke aning honduk chipidunji chingdukji ta hala ahem abang si atum tangdet apisi klemkle. Lasi la abang ke customary law aron ateng pen langdam pulote la abang ke neli thekdunde seta komane atum abang jongsi pini abang ke latum chardomde aphrang ba latum chingdukde aphrang jongsi mane abang si klem pirong pute la abang ke langme-vedet asonsi theklonglo. Lasi kevangjilang apor abang ke alanglitum pen tangthailo, nelitum hala kepho vekvek laso ahem abang atum adon arap atum latum chingduk tangthailo, ning chardom tang chari tangthailo pute laso aphi abang le kadokave rat atum abang ke ilitum ke ardi pidun nang pusi neli abang ke chini. Dak abang ke isi keprik ke de. Dak picnic spot ta kebong hek. Hala Kuka along. Kuka keso atovar pen dak chehelo-elo. Hala Kuka pen, Kuka ladak he. Isi a signboard isi Memorial Park, koson so isi a Eco Park kosonsi asram nang. Forest atumsi ladak ke along le dokok pon, dak ke arni tapi dokok pon le. Dak abang ke isi a forest a museum ason na pinchong bino. Ili ta than tekang he CM ke. Ladak ini ason pinchong pon dak. Dak abang ke thengpi thengphrang pine la non dak kali along kaprek pen vangsi dak. Dep pirthe ke thengpi thengphrang ason kaprek dolang. Lapen ilitum Karbi Anglong lahui dak lason adim abang ason man me. Itum chera adim abang ke lason hem dong. Mo non ke la a department lo, ministry lo, aphrang itum ke forest. Laso aphi environment and forest, non ke environment, forest and climate change lo. La combating climate change pu la pirthe ke non aphan obono thengpi thengphrang ave pen non. Pipi athengpi thengphrang si keme ma dak ke lang non. Lasi la bang ke adang pen keme kasi bang ke rai kami nangpo, dak bang monit ke, bang pa jom jom bang pa rai. So, can you say question, no? Dak ta tave, ladak ke niphai kre-throksi arni, la kephodun vekvek atum apran amonit vekvek atum, atum ahem amonit atum si dak nangchetong chong kilo. Apar ke aningkan kangthim ke laso dak abang ke dak ke jata plangdere kilo. Hapadu adim anta kaparam kilo. Lasi chetini nangne, chekemu bom nangji, athe lake kahenoso alam kalilo, mo non kita lason peman longledetji aphan. MLA man bom keman cheng ahut la MLA local area development aphan pen laso kachekemu adim ma dak kim longlo. Tapi lasonsi monit atum nangchetong bomlo, ahut pen ahut te monit atum nangbar berek seta ha dak chat chim pen tisek pensi monit atum vang-o komarli chekemu nangji, chetini nangne. Amat non ke padu ke dak monit chetong bomdet longsi ha CEM Tuliram Ronghang akehai anta pini ke ladak longle allotment pilo, dak forest alongle seta dak mai hem lapu ta kimlo, dak longlo, lapen non ke alir acham pen tangan chetonglo, lapen monit ta chetongsi. Aphrang aphrang ke bang dak kachelat aning ring me ring nu aling si tangka maha ta lahui pitekan chot, non abang ke council pen ta pibomlo pen non pibom lang, ya lam sak sak tekanglo lasi. Isi aning kangsam ke ladak kecheng tekang, haladak kesong soni bihek seta kekim abang ke, non ke ladak ke simsap ke dokok, lapen non kita dokok. Lake angthon asonlo, non neli ke ko-an ma keklem tekang la-an sose hala, kaprek a-MLA ta klem tekang te, MP klem tekang te, ko ate, ha, pini pen ningkan kre-throksi aphrang ke, a-MP ta keman abang dolo, kaprek pini ne, a-CEM keman dolo, latum jate klem klis ta, non abang ke dobomlo. Lasi, chengtanglo te, kechengsi ahut abang ke bihek pusitame, mo aphi ke hala pensi kebompo, atum, yang ke lapan ke. Sir, la kachekimo along klam along, nelitum ladak Kheroni lapen Jengkha auto stand atum aphan neli ahin pen alanglitum la-an sose ke kejapon lin thek apot neli ning aklong pen alanglitum aphan chorolo, lasi mo kevangji aningkan tame alanglitum la-an sose bangso program la kachekimo aklam along nang aphan alanglitum kamatha kapangching thekji aphansi neli la-an sose arnam ahirjume lasi neli hangpi ponsi, lasi la-an sose auto stand atum pining abang ekom o, seta moning pen abang ke la-an sose kedo kadokave auto stand atum aphan tame neli kapevang thai aphansi neli chinerilo neli ahin pen. Chala. Mane, dak Job Committee atum Charchim Prisek along. Alangtum pi pulo nelitum. Bangke kerai si adai kave china kongphan, koksun pran atum, laso pirthe pen aphan avidetlo, apran nemdetlo, karmudetlo, lasi alangtum aphan akarjong ringjok ringni kapidoverji aphan, kaike tame nelitum Karbi Anglong ahin tame dak bur nangchekai meru. Ate nelitum aphan ya singya aphan dak kaita Arnam arum helo alangtum aphan ringjok ringni kapamiji aphan singya. Lapen ke alangtum pingpur lo nangsi ateng pen neli dak sik solar light pen chenglok, dak pen stage pen chenglok, community hall, lapen ke barpi barso kedam aphan pen chenglok, lapen longle chiri aroi si nangji pulo, ladak tinggi tum aphan ladak neli longle patta dam pen nangji pulo, lapen Karbi Anglong Autonomous Council pen ningkan sek 17 Kre chiklo, kre chiklo sian ke holiday pinangji pulo, lasi government holiday ta ladak pon-etlo, ladak fishery vote pinangji committee atum aphan, ladak Karbi Anglong Autonomous Council pen pon-etlo, prapjin pen ladak vote ponji aphan pangcheng. Lapen ke dak Poka along dak rang pen kesang athai nangji pulo, lapen nangkedimana ting pen guest house nangji pulo, lapen kim ponbomlo, non prapjin pen tangko ponlongpo. Lapen ke dak nangpu alangtum ningkan sek pen Karbi Anglong Autonomous Council pen lakh ko atangka laso katalon amen pen Karbi Anglong Autonomous Council la tangka pen thapon nangji pulo, lapen neli pining thapponpo. Lapen neli pen ke laso Charchim Prisek, laso katalon amei atum aphansi lake pajiri. Lapen ke dak alangtum pingpur lo nangpi alam ke Sir, lake kedamtang election ahut ta Jirikindeng along nangli tekanglo. Ne la Kheroni pen Jirikindeng an labangso atovar pangcheng. Laso atovar abang ke aphrang ke PMGSY retention lo. Ko laso atangka abang ke mane kopi pikeran arke lapen ke tovar abang ke Kheroni pen Jirikindeng. Sitame retention pen amat PMGSY one tanglo, three abang ke namta len kelang ajak keding atovar ponpe. Lasi Chief Minister kachechak, neli kachechak ateng pen Chief Minister aphan pusi, ajak abang ke laso aroi angbong ke dak kolpo, dak abang ke kopi pikeran arke badin kopi kera, throksi kera throk, 76 crore sanction lo, lapen ke hu Jirikindeng tini liang si, ladak ke non prapjin pen dak kam pangcheng. Lapen hi kiru yung bong moheta neli chingkilang dak tender call. Sir, last question.